Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình là Pha đây. Nyob zoo nej sawv daws. Hnub no tsis muaj tsi, es lam los nrog kuv mloog khab pem ua si na. Yog tias ib yam tias nej cov na, yog tias nej yuav tias ua tib txoj hauj lwm tiag tsis tseem ceeb na, ib yam tias lawv cov niag tias hu nkauj ua movie, ua ub ua no, yog tias koj muaj siab ua tiag tiag ces koj tsis rau siab ua xwb. Yog tias koj xav tias koj ua tiag mus lawm koj xav tias, zoo li kuv li no muaj tsis nyuaj tsawv ntshe kuv tsis ua ntshe kuv tam muab tso ua tseg. Yog tias koj xav li ntawd ces hauv koj siab na, ces koj tias pheej xav ntawd xwb na, ces koj thiaj li tias tsis muaj siab ua. Yog tias koj xav tias txawm tias zoo li cas no koj yuav ua mus kom tau xwb no ces yuav rau siab ua xwb ces yeej mus tau xwb los. Zoo li tias peb cov tias Nyab Laj na, lawv cov Nyab Laj na, lawv yog tias ib yam lawv tias thaum lawv xyeej xyeej ces lawv xav seb yuav ua li cas thiaj khwv tau nyiaj. Lawv kiag xwb ces lawv xav qhov ntawd xwb. Ib yam tias lawv cov Nyab Laj, yog lawv yuav tias ua ib tshooj YouTube tiag tiag no ces lawv tias yog tias thaum tias lawv ua lub ces kuj tsis twb yog tias lawv khoom kiag ces lawv xav seb yuav ua li cas lawv tshooj YouTube ntawd thiaj mus tau, yuav ua li cas lawv thiaj li nrhiav tau nyiaj. Zoo li peb cov niag no na, yog tias xyeej kiag ces leb Facebook mus ua ub ua no, xyeej xyeej ces yus mus ua yus si ua ub ua no tej. Ne, koj xav seb nws mus puas tau mas. Lawv cov Nyab Laj na, lawv twb tsis tias yuav mus ib txoj li hnyav tsi na. Kav liam mas, kuv xav tias tej zaum tias peb Hmoob tsis tias npaj noj thiab ces ib yam tias tsis nyob pem roob ntawd xwb. Cov tias sim xov tooj los kuj tias cov loj cov hluas cov laus los tsis paub siv. Pom Nyab Laj na, me yaus los txawj kov xov tooj, txawj tias saib YouTube, txawj ua ub no. Es peb cov no na, mus YouTube los yus twb tsis muaj ib tshooj YouTube tsis tseem ceeb qhov twg. Yuav cas ua tau lawm. Yog no na, lawv twb tsis zoo li peb Hmoob lawm, peb Hmoob nim mus kwv koob thaij, kwv no puag saum roob tej mus khwv tag npaum no lawm, tsis tau pom nyiaj qhov twg los na. Lawv Nyab Laj na, lawv ua si mus thaij nyiag ub nyiag no, ua tej niag tas laum fav nim zoo luag thiab ua noj ua haus, ua si los ze thiab los lawv kuj tias nrhiav tau nyiaj kawg thiab. Xav seb, nyuaj kawg lawm ces yog xav lawv peb yog Hmoob na, khwv tag npaum no es twb tsis tau noj kiag li. Kuv xav lawv Nyab Laj mas tsis zoo peb Hmoob lawv yuav mus kwv koob kwv no nce puag saum roob tej. Lawv ua nkauj mas lawv ua lawv chaw tiaj xwb thiab lawv ua lawv tiav ntawm tej xwb, los lawv kuj tias tau nyiaj kawg. Xav seb mas peb Hmoob es txoj me kev xyeej kiag ces leb Facebook mus tua ke no mus ua no xwb, yuav muaj nyiaj twg los rau yus na. Lawv ces tsis muaj hnub los thiab os, lawv ces poob mus xwb os. Yog li xav muaj nyiaj, yog li khoom kiag ces mus ua nrhiav seb, yus xav seb yuav cas yus thiaj tau nyiaj xwb. Txhob xav tias yus xyeej kiag mus leb Facebook thiab. Peb cov tias nyob sab Nyab Laj no, cov niag mus mus Suav teb los na, lawv lub niag tias khwv khwv na, ntxub tshaj na. Es twb tsis muaj tsi, leej ntxhiab tsis mus txog ces hais lus li ua dab tsi os, Hais li no xwb muab sim leej ntxiv tug, es hais li no xwb yuav muaj leej twg muab ib pob nyiaj rau yus. Hais li no ces nkim koj tej nyiaj koj yuav npav thiab, yuav nyiaj xov tooj ib hlis na, ib hlis ib hlis na. Tej ntawd ces nkim koj tej nyiaj xwb os. Yus khoom ces kuj xav seb yuav ua li cas es thiaj khwv tau nyiaj, ua li cas es thiaj li mus tau. Es yog tias yus khoom ces yus mus tej ntawd ua si xwb, es thaum tshaib twb noj ne. Yog tias khoom khoom ces kuj mus xav seb yuav li cas khwv tau nyiaj. Ntxoov tshaj na. Pom tej cov na, txom nyem li txom nyem los nws tsuas tej hom ntawd xwb na. Ntxub yog muab niam na, peb tej txhia na, twb ua neej txog tog los twb muab peb tus me nyuam los tseem khiav mus suav teb, mus yuav suav raws suav caum suav. Es yog tias koj muam lawv tsis hlub koj ne, tom qab koj tuag los koj mus lawm na, tshuav tej pab me nyuam na tseem me me nyob txom nyem ntsuav na, zoo li ntawd. Xav mas ntxub tshaj cov poj niam no na. Peb tej txhia niam txiv hluas hluas xwb los neej twb tawg tag. Tej ntawd vim tias lawv lub tias es tias khwv khwv na, lub niag ntawd na, es cov niag poj niam cov niag me ntxhais thiaj pem suav tag, mus caum suav. Xav mas qhov no yuav tsum tau tso tseg me ntsis thiab nej lauj. Yog tias yus khoom ces kuj mus nrhiav nyiaj thiab kuj mus tias xav seb yuav muab tsim qhov twg los yuav mus khiav nyiaj. Es yog tias yus khoom ces yus los xwb. Xav tej ntawd tsis muaj leej ntxiv dab tsi los nej os. Ntawd yuav tsum tau tsum thiab txhob hais heev. Thaum yus hais heev ces ib yam li hais zoo li yus niam tias muaj yees na, es thaum yus haus yeeb dej yus nqhis dej na, thaum hais heev ces xav xav hais tas hnub tas hmo tas li xwb ne. Thaum ntawd niam twb txim hais los yus tseem twv lawm thiab. Es nyob no yus ne yus poj niam twg, yus ne ces tsis kag txom nyem mog. Sim xav puas yog na, cov no mus ntxub tshaj plaws na. Tsis hais ntau, hais nyob no xwb.